Ene nthĩ ala mekalaa isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ĩkĩĩthye mĩtaũ ya kũveta kĩw'ũ kĩ kĩko nĩyalindwa na maviva ma kĩko kũvetangwa. Ene nthĩ aa measya kana maendee na kũkũnwa nĩ ametho na maũwau vala yu menda maviva ma kĩko na mĩtaũ ĩsu ya drainage ĩlindwe kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nũndũ aingĩ moo nĩmeũnyamaa ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Dan. Ũu mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ. Ene nthĩ ala mekalaa vaa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩmatetheesye kũvingũa mĩtaũ ya kwĩsĩlya kĩw'ũ kĩko kana drainage ĩla ĩtumĩte kĩw'ũ kyu kĩnyaĩĩka na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ na kũvalanĩa ona maũndũ ma viasala. Maiweta kana yu nĩvatonyeka etha kĩw'ũ kyu nĩkĩkũendeea na ũnyaĩĩka kĩkamaetea maũwau. Kĩndũ kĩla kĩna thĩna vaa Kariobangi ta tĩ mavo. Kwanza mbee, sewage nĩkũmina syana. Na maĩ ũndũ makwĩka sewage ĩvĩtĩtye na valavala kũvĩtya, kũvĩtya. Na syana ici vaa nĩ nini. Kwoou nĩtũkũlya ngavana wa vaa Masakũ, ethĩwa nũtonya, amanthe ũndũ kwĩka na sewage isu. Nũndũ i syana syĩthamba mai. Na ethĩwa syĩũthamba mai isu ti ũwau. Kĩu nĩ kĩvĩndũvĩndũ. We ĩvindanĩ yĩu nĩmenda maviva ma kĩko ala me kũndũ na kũndũ na maminĩte kusũa mavetangwe na kũmavetea mũisyo ũsu wa maũwau. Maelesya kana kũema ũvetwa kwa maviva asu nĩkũtumĩte kwĩthĩwa na mũuke mũthũku. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kĩko kĩĩ kya mavuti kyũmbĩĩe vaa. Nĩ kingĩ na kĩsĩte ũmesya mbĩa mbingĩ vyũ, kwanza ĩkũ ũkethĩa syĩsembela kĩla vandũ. Na ripoti ĩtĩkũnĩte mũno kwa andũ ala mahusikanaa na kĩndũ kĩĩ, na tiawa no kĩũka ũkua, lakini ĩmaemie ũkua. Yu tĩsaanĩw'a ĩ, tĩsa kwĩka ata? Ĩndĩ yu tĩenda ũkũlya yaani andũ ala concerned, ministry ĩla concerned kwa county ya ũkua mavuti, nĩyũke ĩtũvetangĩe o kwa ũseo. Ta yu kũvuĩe yu ko vaya ũkaikala, ko ũikalĩkya va. Nĩmũke uma vu na wĩsĩ ũndũ kĩko kyamea, kwaua, kyatw'ĩka nĩkyakwatana na kĩko. Vaumaa mũuke mũthũku mũno, na makinĩndĩ menthaa me kwa wingĩ. Maũka makakũvika kũu nyũmba kwa andũ. Ũkethĩa yu ona wĩte lĩu mesanĩ no lazima ũkethĩa wĩna kĩndũ kaũvangũla. Ĩĩ nũndũ ngikalike vo. Ĩ mũisyo nũkwatwa ĩ mowau nũndũ mai yu ona kĩvĩndũvĩndũ kĩyumĩlaa o kũ. Na ona kĩko kyonthe kĩsyo kyumalaa no vau. Ĩĩ yu kwoou tĩĩ ũkũlasya nĩ kenda wĩthĩe tasũvĩĩka, na syana isũvĩĩka sitũ. Ĩĩ ikaka ũkwata kũwaa ngau ovyo ovyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngulokoni, kauntinĩ ya Masakũ.